alaykum, Shımbay! Приходите в гости, мясо доедаю, оставляю только кость. Hay, bul ne настроение joq, aǵayinler? Bul ne? Islamnıń ómirinde bir márte bolıp atırǵan toy, aǵayinler. Qáne, bir настроениeni kóterip alayıq. Shımbaydıń shapalaǵı. Qanday, ázizler? Yaq, чуть-чуть uyıqlap atırmız, jora-joldaslar. Чуть-чуть uyıqlap atırmız. Rapat aǵamız qatardaǵı ulların úylendirip atır. Rapat aǵanı sınap emes, sıylap kelgenler bir qol shapalaq urayıq, qáne. O, ata-ene. Aspanımız ashıq, elimiz tınısh, álbette, bunday párawan elge, bunday párawan turmıs qanatlar, usınday toylar, jaqsı kúnler jarasqan. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, assalawma áleykum, áziz qonaqlar. Búgin bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalında, yaǵnıy Aziza restoranında úlken jańalıq, úlken toy. Yaǵnıy usınday payızlı restoranǵa jıynalıwımızdan maqset búgin mine Rapat aǵamız qatardaǵı ulları Islamjandı úylendirip, el-xalıqqa dasturxan jayıp, gúmbirletip toy berip atır. Toylar oń bolsın deymiz! Mınaw Islam kirmeydi mına turıstan, e. Shapalaqtıń настроениesi qanday kúshli bolsa, Islam hám sonday dárejede qollap, mınanday pozitivnıy bolıp baslayıq búgingi toydı. Durıs emes pe? Mına qaysı ne? Kollektiv pa, ne zat mınaw? Ne настроение joq, aǵayinler? Spiska qoymaǵan ba? Ya, mınaw aqsha jazdıra almadıq dep. Ornımızdan turayıq qáne. Hámmemiz ornımızdan turıp, qol shapalaqlar menen, sazlı sáwbetler menen Islam hám de Azadanı kútip alamız qáne. Shapalaq! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Raxmet, raxmet. Shapalaq urǵanlar ilayım erteń azanda bayıp ketsinshi qáne. Toy, toy, toy búgin, elimizde toy búgin. Toyǵa kelgen shapalaq, shapalaqtı urayıq. Shap, shap, shapalaq, Islamjanǵa shapalaq, Azadaǵa shapalaq, jaslarǵa shapalaq. Ey, raxmet, raxmet, raxmet. Marhamat, óz orınlarımızǵa otırıp alayıq. Usınday настроениede, вот, áne. Marhamat, búgingi toyımızdı ashıp beretuǵın ortamızǵa bir qatar jas úlken aǵalarımız bar, bir qatar jas úlken ájelerimiz bar. Marhamat, ortamızǵa jas úlken aǵamız Mámbetali aǵamız hám de Gúlayım ashpalarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Hám de Kamila apalarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Hám de búgin jaslarımızdıń ata-anaları, yaǵnıy Islamnıń ata-anası Rapat aǵamız, Qarlıǵash anajanımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Hám de Azadanıń mine ata-anası Shınıbay aǵamız, Zamira ashpamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Hám de jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası Usnat aǵamız, Aygúl kishelerimizdi ortamızǵa mirát etemiz, aǵayinler. Qolımda altı tarlı saz, ilhamım tasıp az-maz. Qıyalǵa qondı bir nama, jazbasam kewil jazılmas. Sazımdı qıynadım biraz, eplep tapqandayman uyqas. Raxmet. Marhamat, jas úlken aǵalarımız, Mámbetali aǵamız, Gúlayım apamız bar ma? Kelemiz qáne ortamızǵa, keleyik. Anajan, keleyik. Jáne de Sipatdin aǵamız, Kamila apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Kelemiz qáne. Jaslarımızdıń ata-anaları hám de murındıq atası, murındıq apası. Kelemiz qáne. Oylanıp basım qattı, áne-mine dep kún de battı. Sóz tappay uyqım qashtı, túni menen, túni menen. Ilhamım qayda qashtı? Ey, Raxmet, anajanlarımız saw bolsın. Raxmet. Marhamat, toyımızdı ashıp beriw ushın ortamızǵa bir qatar jas úlken aǵalarımız keldi. Marhamat, jas úlken aǵalarımızdan jaqsı bir tilek ózlestiremiz. Aǵajan, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Mámbetaliy aǵamız keldi ma? O, keldi ǵo, mine. Marhamat, aǵa, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, jaslar toyına qatnasıwshılar. Búgin mine Sharapovlar semyasında úlken quwanıshlar bolıp atır. Bunıń sebebi jaslar. Bul jaslarǵa bekkem densawlıq, awızbirshilik tileymen, xızmetleri eki jaqqa jarasqay. Qudayım, usı baslanıp atqan toylardıń izi úzilmey toy bola bergey, Qudayım. Hámmege, toyǵa jetkergen hámmeńizge bekkem densawlıq, awızbirshilik tileymen. Ey, raxmet, aǵajan, raxmet. Marhamat, keyingi tilek náwbette jas úlken aǵamız Siypaddin aǵamız ba? Marhamat, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin, minekey, jańaǵı aytqanday, Sharapovlar jańaǵı shańaraǵında bir jaqsı ullı toy. Qudayım sol hámmelerińizdi usınday toyǵa jetkersin. Búgingi sebepshi otqan jaslarımız sol baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Qudayım sol elimizdi tınısh, xalqımız aman, ırısqı-nesiybemiz mol bolıp, Qudayım Alla usınday jaqsı restoranlarda sol hámmemiz usınday toylarda ushırasayıq, Qudayım Alla. Minekey, sol hámmeńizdiń ullarıńızdıń úylenip, qızlarıńızdıń turmısqa shıǵıp, jaqsı kúnlerinde usınday toylarda bóliseyik, Qudayım. Balalar baxıtlı bolsın, ósip ónsin, toylar toylarǵa ulassın, toylar qutlı bolsın. Ey, raxmet, aǵajan, raxmet. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Marhamat. Kelinimizdiń ata-anası keldi ma? Keldi ma? Ey, kelse, ya keldi ma, Shınıbay aǵamız kim? Siz be, aǵa? Ey, keldiz ba? O. Marhamat, jas úlken apalarımız bar, kelemiz qáne. Gúlayım apamız, Kamila apamız, kelemiz ortamızǵa. Marhamat, jas úlken apalarımız keldi. Jaqsı bir tileklerdi jas úlken apalarımızdan baslaymız. Iyninde bar aq jawlıǵı, ele de bekkem densawlıǵı. Bunnan bılay kóbeye bersin aqılı dep shawlıǵı dep, jas úlken apamız, marhamat, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Húrmetli qonaqlar, qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip, meniń inimniń balasınıń toyına kelip otır ekensiz. Raxmet. Minekey, búgin biziń Rapat balasın úylendirip atır, moynındaǵı wazıypasın ótep. Mına jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónsin, úbirli-shúbirli bolsın, ata-anasına hadal xızmet etsin, eki jaqqa da teńdey xızmeti buyırsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı bir azamatlar bolıp jetilsin. Atalarınıń jolın berip, náhán semya bolsın, baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, dáwletli, perzentli, bilimli, ilimli, sonday bir mine degen qaraqalpaqqa belgili jaslar bolıp óssin. Shańaraǵı keń, bosaǵası bekkem, bir jaqsı jas semyalardıń biri bolsın úlgili. Usı, minekey, búgin hámmeńizge densawlıq, tereń baylıq, aspanımız ashıq bolsın, nanımız kóp bolsın. Usınday toy toylaǵanday densawlıq bersin hámmeńizge. Ey, raxmet. Bir qol shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Вот, áne. Endi kóp adam keshte kelgennen keyin ana belki qasıqtıń dawısı esitilip atır, главный. Marhamat, Kamila apa, kelemiz ortamızǵa. Marhamat, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, hámme qonaqlar. Xosh kelipsiz. Qádemler qutlı qádem bolsın. Minekey, búgingi sol men Islam balam, qızım, baxıt toylarıńız qutlı bolsın. Endi sizlerdiń toyıńız kúni menen bizler sol qudalardı kúttik, úlken jası úlkenlerdi kúttik. Jaslar, toyıńız qutlı bolsın. Baxıtlı bolıń, ósip óniń, úbirli-shúbirli bolıń. Toyıńız toyǵa ulassın. Ey, raxmet, anajan, raxmet. Ey, saw bolasızlar. Raxmet. Marhamat, jaslarımızdıń ákeleri, aldıǵa bir qádem atayıq, kelemiz qáne. Jaslarımızdıń ákeleri. Aǵamız ba? Quda-qudaǵay, ya? Ya, kele bersin. Endi eki jastıń ákesi kelemiz ortamızǵa. Eki jastıń ákesi keleyik qáne. Marhamat, kelemiz. Keyingi tilek náwbette jaslarımızdıń ákelerine bermekshimen. Ákem meniń asqar tawım, jilik mayın jegizgen, aynanayın ákemnen qurbım men teń júrgizgen degen jaslarımızdıń ákelerinen tilek náwbetti baslaymız. Kimnen baslayıq? Aǵamızdan ba? Marhamat, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıqlar. Búgingi toyımızǵa jıynalıp otqan xalayıqlarǵa tilegim, aǵayin-tuwısqan, el-xalqımızǵa aytatın, kúni menen aytılıp atqan tileklerdiń bári jaslarımızǵa qabıl bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosa qarısın, ózleri menen ońsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım xızmeti eki jaqqa teńdey bolsın. Ne tilegen bolsa tilekleriniń bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Hámmege aytatınım, usınday toylardan toylarǵa ulasıp, jaqsı niyet, quwanıshlar hámme úylerinde toy bolsın. Ey, raxmet. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Marhamat, keyingi tilek náwbeti kelinimizdiń ákesinen bir jaqsı tilek esitemiz. Marhamat, aǵajan, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Húrmetli miymanlar, minekey, búgin qızımız benen balamızdıń baxıt toyı bolıp atqan eken, toylar toyǵa ulassın. Qudayım baxıtlı bolsın, ırısqı-nesiybeler mol bolsın. Qızım, asılǵan azamatıń aldıńda aman bolsın. Hámme waqıt sol Arafat aǵamızdıń shańaraǵına kelsek, jaqsı niyetlerge, toylarǵa keleyik. Toylarıńız toyǵa ulassın. Baxıtlarıńız pútin bolsın. Hár dayım násiyatım, qolıńda qamır tamaǵıń menen astaqta oqlawıń bolsın. Eldiń abırayı, áytewir, seniń abırayıń. Kelsek, jaqsı niyetke toylarǵa keleyik. Oń bolsın toylarıńız. Ey, raxmet, raxmet. Marhamat, jası úlken aǵamız bar eken. Kamal aǵa, keleyik ortamızǵa. Kelemiz, aǵam. Keleyik, marhamat. Marhamat, aǵa, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Húrmetli qonaqlar, mine, búgin inimiz Rafatdinniń el-xalıqqa jayıp atırǵan dasturxanları, aǵayin-tuwǵanlarǵa berip atqan bári oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Eki jaqqa teńdey xızmet etsin. Ne niyet etken bolsa, niyetlerine jetsin. Mártebeleri bar dep bolsın. Jaman kózlerden asırasın, jas úlkenlerimiz kóp bolsın. Ey, raxmet, raxmet. Raxmet. Marhamat, jaslarımızdıń anaları, keleyik ortaǵa. Jaslarımızdıń anaları, keleyik, marhamat, keliń. Marhamat, keyingi tilek náwbeti jaslarımızdıń analarına esitemiz. Sen miywalı daraq, men dur jemisiń. Boylarıńdı kórsem piter kemisiń. Hár bir alǵan ǵániymetli dem ushın sizge máńgi minnetdarmız, anajan degen. Anajanlarımız aldımızda aman bolsın, marhamat, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Kimnen baslayıq birinshi? Mana qız bergenniń nazı bar degen ǵoy endi, ya. Marhamat, kimnen baslaymız? Marhamat, anajan, ul-qızlarǵa tilegińiz. Assalawma áleykum. Usı jerge, mına jaslar toyına jıynalǵan barlıq quda-qudaǵaylar, jaslar, mına búgingi qızımız benen balamızdıń baxıt toyları ózlerine qutlı bolsın. Ózlerinen óssin, ónsin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı ul-qızlar bolıp jetilise bersin. Usı jerde jıynalǵanlardıń barlıǵınıń shańaraqlarıńızda amanlıq bolsın. Úylenbegenleri úylensin, úylengenleri gúllensin. Mına quda-qudayımnıń aldında bárqulla ulları, qızları aman bolsın, aqlıq-shawlıqlı bolsın. Sol hámme waqıtta xızmetleri eki jaqqa teńdey búrip, sol aldımızda oynap kúlip júre bergeysiz. Baxıtlı bolıń, balalar. Har bir istagimning chorasin. Shapalaq qayda, aǵayinler? Tosh otganga. O, táne. Otgan. Janım, anashım. Marhamat, keyingi tilek náwbeti Islamjannıń anasınan esitemiz. Marhamat, mikrofondı sizge beremen. Ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum. Mına toyǵa kelgen miymanlar, ne qıl deymiz, mına eki jas balamızdıń, kelinimizdiń toyı bolıp atır. Solar ekewi baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Qudayım xızmetleri eki jaqqa teń bolsın. Mına kelgen qonaqlarımızdıń úylerinde de jaqsı niyet, quwanıshlar kóp bolsın. Kúni menengi aytqan jas úlkenlerdiń tilekleri qabıl bolıp, aldımızda aman bolsın jas úlkenlerimiz. Opa, anajanımızǵa bir qol shapalaqlar. Siz faqat oynap bering toyımda. Stop. Raxmet. Anajan, ne настроение joq? Bar ma? Toy ózin-ózi jawadı, oy, bılay bermey-aq qoyıń, oybu. Marhamat, keyingi tilek náwbeti, murındıq atası, murındıq apası, kelemiz qáne ortamızǵa. Marhamat, keleyik qáne. Marhamat, jaslarımızdıń murındıq atasınan jaqsı bir tilek ózlestiremiz. Marhamat, aǵam, ul-qızlarǵa jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, mına húrmetli aǵayinler, qurdaslar, iniler, qarındaslar, hámmeńizge mına búgingi mına balamız benen qızımızdıń toyı oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, elge belgili azamat shańaraq bolıp jetilissin. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda usınday jaqsı kúnler, toy nesip etsin. Raxmet, ey janlarım. Marhamat, búgingi tilek náwbetti bermesten aldın murındıq apası, yaǵnıy krasavica murındıq apasınan jaqsı bir tilek esitemiz. Marhamat. Mine, assalawma áleykum, búgingi miymanlar. Búgingi balamız benen qızınıń toyı oń bolsın. Qaynaǵa, qudaǵay apa, quda apa, bári oń bolsın. Qudayım, usılardıń jaqsı kúnlerinde hámme tórt kóz túbi qatnasıp, usınday oynap kúlip júre bereyik. Quda qálese, alla toyına da keleymiz endi jıl. Baxıt tileymen balam, qızıma. Ey, raxmet. Marhamat, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Olay bolsa, ul-qızlarımızdıń qasına barıp, estelik ushın súwretke túsip, qutlıqlap qoysańız boladı. Marhamat, aǵayinler. Erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap jıynaladı toyxanada, yaw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqtı házirleser arasında qaraqalpaq toylarında, yaw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında, yaw. Toyında. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında, yaw. Toyında. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında, yaw. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarında. Raxmet, marhamat, anajanlarımız estelik ushın súwretke túsip qoyamız qáne. Marhamat, kelin tárepten kelgen ashpa-sheńkeler bolsa, altın saqıynalar hám de neke júziklerin ata-analar gúwalıǵında tapsıramız. Kelemiz qáne. Kelin tárepten kelgen ashpa-sheńkeler altın saqıynalar hám de neke júziklerin ata-analar gúwalıǵında tapsırayıq, aǵayinler. Raxmet, aǵayinler, raxmet. Marhamat, jası úlken aǵalarımız óz orınlarımızǵa barıp otırsaq boladı. Marhamat, kelin tárepten kelgen ashpa-sheńkeler altın saqıynalar hám de neke júziklerin ata-analar gúwalıǵında tapsıramız, aǵayinler. Sen kettiń, kettiń, kettiń. Hayalım alıp kettiń. Ashıqman ózim sańa. Janım, meni saǵındırma. Sen kettiń, kettiń, kettiń. Hayalım alıp kettiń. Ashıqman ózim sańa. Janım, meni saǵındırma. Aramızdı ıraqlatpa, ara, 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 ara. Yaralama júregimdi, yara, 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 yara. Paralama qálbimdi sen, para, para. Janım, meni saǵındırma. Aramızdı ma? Marhamat, anajanlar, estelik ushın súwretke túsip bolǵan bolsaq, altın saqıynalı neke júziklerin taǵıp qoyayıq, qáne. Yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Sen bir gúlseń, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Qıynamastan gel yarım. Qumay kózliń barı, kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, qıynama, qıynama. Qara kózim, qumar kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, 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 qıynama. O, qáne, raxmet. Marhamat, ashıppa jeńgeleri, estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Marhamat, xızmette júrgen jigitler, tortlardı kesip tayarlap turayıq, iltimas sizlerden. Marhamat, xızmette júrgen jigitler, iltimas, tortlardı kesip jibereyik, iltimas sizlerden. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Raxmet. Ákelemiz tortlardı. Ne problema, oybay, sizlerde ne problema? Marhamat, tortlardı qollarına bereyik, marhamat. Islamjan, bir-birimizge tort jegizip qoyamız. Ómirińiz usınday torttay mazalı bolsın degen niyette, qáne. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymaspayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Raxmet. Ay, juwılmaǵan qasıqqa ne bar degen ǵo bayaǵıda, ne? Raxmet. Marhamat, tortlardı alıp qoyamız, xızmette júrgen jigitler. Tak, Islamjan, bir eń jaqın jan jorańdı aytshı, qáne. Kim bar? Dinozavr dáwirinen kiyatırǵan. Aynazar. Kim? Aynazar, kelemiz, qáne. Keleyik, berman, tanısayıq bir endi siz benen bir. Kelemiz, qáne, Aynazar deydi. Tak, tanısamız, atıńız? Aynazar. Úylendik pa? Awa. Boldı, ana. Neshe kelinshegiń bar? Birew de. E, birew ma dep albırap qalayıq. Tak, shapansız kiyatıp bilemiz ǵo. Awa, awa. Hár jılda, ya, jańa jıl bolıp júrgen shıǵar úyde, ya? Awa. E. Tak, neshe sekund bereyin? Atıwǵa. Neshe? O, 1 minut, oy, o, 1,5 minut bolıp ketedi ol gezde. Tak, neshe sekundta ashamız? 1 minut. 1 minut, kettik onda. Shampanskiy atıw boyınsha Islamjannıń jan jorası neshe minutta ashadı eken, qáne? Вот ana, atıldı ma? Вот ana, 1 minutqa barmadı ǵo. 1 minutqa, sen óziń 1 minutlıqsań ba deymen negizine. Marhamat, qadaqlarǵa quyamız, kelin-kúyewdiń qolına beremiz. Ortamızǵa lenta kesetin qarındaslarımızdı mirát etemiz, aǵayinler. Kelemiz qáne. Ájaǵam toyında lenta kesemen degen qarındaslarımız qáne? Kelemiz qáne. Keleyik qáne, ájaǵamızdıń toyında búgin lenta kesemiz degen qarındaslarımız. Kelemiz ortamızǵa qáne. Qıynalıp, sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Raxmet. Bar ma negizi, bolmasa házir Islamjannıń bir jorasına kestiremen házir. Úylenbey júrgen, kúydirip júrgenler bar ma? Aynur qarındasımız, kelemiz qáne ortamızǵa. Qayshısı bar ma? Qayshısı bar ma negizi? Sol qayshısın tayarlap kelemiz qáne. Tak, atıńız kim? Madina. Yaq, túsh. Háy. Atıń kim, atıń? Anten. Вот, áne. Taqmaq bar ma? Háy, mınaw bir jerde turmaydı eken ǵo mınaw, ya. Mamań qarnında qalay jattıń sen? Mınada da bar ma? Yaqshı. Atıń kim? Madina. Madina. Taqmaq bar ma? Awa. Aytamız qáne. Da. Da eken, bilemen, awa. Taqmaq bar ma, taqmaq? Baraman de. Men baraman. Men baraman, baraman. Qolıma qayshı alaman. Qolıma qayshı alaman. Azaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Ey, молодец, asha ǵoy qáne. Ey, toqta, bir berman kel. Aw, sizler úrkittińiz-aw bunı, ne? Tak, tanısamız, atıńız? Periza. Periza, taqmaq bar ma? Awa. Ayta ǵoy, janım. Stolǵa jaqın baraman, qolıma qayshı alaman, azaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Ey, janım. Tak, atıńız? Aynur. Aynur, taqmaq bar ma? Awa. Ayta ǵoy. Shampanskiy ashıldı, ishinen gúl ashıldı. Ay, mınaw. Ay, bul oyınshıq emes, oyınshıq emes, aw. Al, aytamız qáne. Men uslap turaman ózim, ayta ber. Ajaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Вот, áne. Tak, tanısamız, atıńız? Shaxnoza. Mına tatuirovkanı kim sızdı betińe? Ashpam. Ashpań ba? Вот. Taqmaq bar ma? Aytamız qáne. Я живу в Узбекистане, я люблю Сахару, он хорош зимой и летом, но особенно весной. Спасибо. Спасибо большое. Bir qol shapalaq urayıq, aǵayinler. Marhamat, oynap barıp lenta kesip qaytamız qáne. Стоп. Jáne bar ma? Kettik qáne. Зайка, зайка, где ты был? За морковкой покажи, за морковкой покажи. Молодец sen. Jáne joq pa? Joq pa? Marhamat. Oynap barıp lenta kesip qaytamız qáne. Lentanı keseyik qáne. Вот, estelik ushın súwretke túsip qoyamız qáne. Marhamat, jaslarımızdıń ata-anaları, keleyik ortamızǵa. Yaǵnıy analarına mirát etemen. Qarlıǵash anajanımız qayda? Kelemiz qáne ortamızǵa. Hám de kelinimizdiń anası Zamira hám de murındıq apasın ortamızǵa mirát etemiz. Kelemiz qáne. Júzleri alma, alma, lebleri balma, balma. Kelemiz qáne. Ishimde dártim bar. Anajan, keleyik qáne, ortaǵa keleyik qáne. Júzleri alma, alma. Qudaǵay qayda, qudaǵay? Kelemiz qáne. Zamira apamız qayda? Keleyik ortamızǵa. Kelemiz, вот, ana. Kelemiz qáne. Ortańızda turayıq. Raxmet, muzıka. Raxmet. Ortadan keleyikshi. Murındıq apası, kelemiz qáne. Tak, anajan, balańız baxıtlı bolsın ba? Awa. Вот, ana, ya. Kelinińiz hám, ya, baxıtlı bolıp balańız benen, ya? Áwmiyin, áwmiyin. Yaq, áwmiyin eken, bilemen ǵo. Baxıtlı bolsın ba? Baxıtlı bolsın, awa. Onda ekewińiz tınısh júriń al, ne? Mına ekewi tınısh pa? Demek, ana ekewi tınısh boladı ol. Durıs emes pe, murındıq apası? Durıs, durıs. Durıs biledi de kimnen o ne shıǵatının, ne, ya? Marhamat, anajanlar, búgin mine baxıtlı kúninde mine ul-qızlarıńızdıń, mine balalarıńızdıń usı dárejege ákelgennen keyin ózimizdiń sawǵa-sálemlerimiz bar dep atır, anajanlarımızǵa arnalǵan degen. Anajanlarımız aldımızda aman bolsın. Sonıń ústinde shayırlar analar tuwralı kóp qosıqlar jazǵan ǵo, durıs emes pe? Marhamat, Sawǵa-sálemler tayın bolǵan bolsa, analarımızǵa degen sawǵa-sálemler bar eken. Marhamat, olay bolsa, ullarımızdan analarımızǵa degen sawǵa-sálemdi qabıl alǵaysız, aǵayinler. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Marhamat, kelemiz, anajanlar. Keleyik, berman óteyik. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız, qáne. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Raxmet. Aldımızda aman bolǵaysız, anajanlar, raxmet. Marhamat, Aziza restoranında júrgen qız-jigitler. Marhamat, mına gúllerdi alıp jibereyik. Gúllerdi alıp jibereyik. Вот, áne. Anajan, anajan, kelemiz berman. Anajanlar, keleyik, berman keleyik. Bılay qarap turıp alayıq, odan keyin. Bılay artqa qarap turıp alayıq. Artqa qarap turıp alayıq. Вот, áne. Anajan, kelemiz, anajanlar. Anajanlar, keleyik berman. Keleyik. Qızıńız neshinshi perzent? Qızıńız, qızıńız. Ekinshisi ma? Oqıy ma bul, student pa? Yaq. Oqımay ma? Úyde boldı ma? Student, awa, pitkerdi, jumıs istep. Pitkerdi ma? 3 jıl pitkerdi ma? Yaq. Qashan? Ótken. Ótken jıl. O, mına qasındaǵılar bilip tur ǵoy, oybu, anajan. Qızıńızdı úyde uslap otırdıńız ba odan keyin? Awa. Ya, házir kóreyik, qáne. Hámmemiz monitorǵa qaraymız, qızın úyinde uslap otırdı ma? Qáne, kóreyik, qáne, qayaqlarda júrgen oqıwdıń waqıtlarında. Hámmemiz monitorǵa qaraymız, qáne. Jaslarımızdıń love story-in tamashalayıq, ázizler. Вот, áne. Hámmemiz monitorǵa qaraymız, marhamat, jaslarımızdıń love story-in tamashalayıq. Ózimniń yarısań. Ózimniń yarısań. Ózimniń yarısań. Ózimniń yarısań. Alıslarda bolsań da, men qamawda tursam da, kel maqsetke óteyik, bir baxıtqa jeteyik. Alıslarda bolsań da, men qamawda tursam da, kel maqsetke óteyik, bir baxıtqa jeteyik. Janım-aw, janım-aw, seni súydim barım-aw, sen kelip-aq qıyalım muhabbatqa malındı-aw. Janım-aw, janım-aw, seni súydim barım-aw, sen kelip-aq qıyalım muhabbatqa malındı-aw. Janım-aw, janım-aw, seni súydim barım-aw, sen kelip-aq qıyalım muhabbatqa malındı-aw. Raxmet. Qol shapalaqlar, aǵayinler. O, táne. Kórdińiz be, anajan? Qaratereńge barǵan, jańaǵı, Samarqandqa barǵan, jańaǵı, Xiywaǵa barıp. Házil ǵo, anajan, házil ǵo. Raxmet, anajan, óz orınlarımızǵa barıp otırsaq boladı. Raxmet. Kelin, kúyew, marhamat, óz orınlarımızǵa barıp otırsaq boladı, aǵayinler. Tak, aǵayinler. Dúnyanıń paytaxtı Shımbay xalqı. Men bir zattı aytayın, ayta berip sharshamayman, aǵayinler. Búgin mine paytaxtımız Nókis qalasınan kelgen Matjanov studio jigitleri menen birge toy xızmetlerindemiz. Al, ortada tilek bolmaydı, aǵayinler, ya? Elimizde toy kóp, Qudayǵa shúkir, elimizde toy kóp, quwanıshlı kún kóp. Otırǵan jerińizde, mine, Matjanov studiya operator jigitleri otırǵan jerińizden barıp tilek náwbetti ala beredi. Kelistik ǵoy, ya, aǵayinler? Kelistik ǵo. Ortada hesh kim tilek aytpaydı, aǵayinler. Kelistik ǵo. Bir esitkeli, bir shapalaq urayıqshı, qáne. Вот, áne, boladı, raxmet. Olay bolsa, jas úlkenlerimiz jaqsı duwa tilekleri menen búgingi toyımızdı ashıp berdi. Qalǵan jaǵı oyın-zawıqlarǵa, yaǵnıy jaslar tili menen aytqanda, diskotekaǵa marhamat, aǵayinler. Marhamat, toyxanamızda Qazaqstandaǵı jorası, marhamat, Axmet toyımız benen qutlıqlaydı. Toyları múbárek bolsın, toyları múbárek bolsın. Qazaqstandaǵı jorası Axmet toyımız benen qutlıqlaydı. Baqpadı yarım, qaramadı kózime, jaqpadı bálkim, juwabı joq sózime. Ózińdi bunsha nazlarǵa saldım, sol nazıń menen júrekte Axmet jorası húrmetine. Gilay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oynap. Gilay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oynap. Qolları názik, kirpikleri mayda qız, qosıqlar jazıp, saǵan qarap aytamız. Basqalarına bastı qatırmay, seni kelerde jolıńa qaraymız. Gilay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oynap. Gilay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oynap. Qara, Qazaqstandaǵı jorası Erkebaev Axmet jorasınıń atına marhamat. Axmet toyıńız benen qutlıqlaydı. Gilay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oynap. Gilay toyxanamızda gruppalas jorası, minekey, Islam, qala berdi Nilufar toyımız benen qutlıqlaydı. Islam, Nilufar, gruppalas jorası. Oppa! Qazaqstannan Axmet qutlıqlaydı. Klaslas jorası jáne de qádirdan jorası Alisherdiń húrmetine. Kórdim de birden qadaldım. Urladı este janarıń. Sumlıq qoy mına biyleriń. Janıńa tayaw baramın. Islam, Nilufar. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńnan. 90da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńnan. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńnan. Toylar múbárek bolsın, aǵayinler, dawam ettiremiz. Qazaqstannan Axmettiń húrmetine. Islam, Nilufar yoshamız, qala berdi. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aǵsa, sulıw qıya bassın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Epa! Toyxanamızda Metalon baslıǵı Salamat, qala berdi master Armannıń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Metalon kollektivi toyımız benen qutlıqlaydı. Baslıǵı Salamat, master Armannıń húrmetine. Metalon kollektivi ushın qáne. Metalon kollektiviniń húrmetine. Salamat húrmetine baslıǵı. Master Armannıń húrmetine. Shirkin, mınaw quwanısh toyımnıń qutlıqlawǵa kelip turǵan dóre. Aq bólek kiygen, kók bólek kiygen qurbılarım da bar. Baǵ dáwlet degen, nur dáwlet degen. Qumlıqulda ayıppul tólep jatır, jaǵdayım joq. Endi aytayın, dosshıl deyim, Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Aq dáwlet degen, nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Toyxanamızda «Buxgalteriya 42» gruppalas jora-joldasları Nuriktiń húrmetine qala berdi. «Buxgalteriya 42» jigitlerge ushamız qáne. Nurikke ushamız. Тусим с чеченами, фенами. Кто-то сказал мне: «Чечен, keshir, men seni keshire almayman». Мы все оттуда, священна мать. Аджара, гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Bári bilip júr под наш тречок. Сюда билет joq, keliw kerek joq, торчок. Будет горячо, если есть чё. What you want, what you want? «Buxgalteriya 42», Nurikke ushamız gruppalası. Предполагает протест. Комп залагает и уйдёт текст. Но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает мой текст. Пиздец, меня накрыло. Эй, чел, чел. Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как ты, без него неудобно. Чуешь запах здесь пошлости среди плоскостей комнат. Здесь так пыхает много, будто у всех глаукома. Чё ты, чё, как? Это здесь мрак, Вики не так, чики не враг, Вики не клаб, Вики хотят, чики любят, хотят, не любят, драк, чики не враг, типы факап. This is мой сад, сука, сики мой взгляд. This is мой сад, this is мой сад, this is мой сад, сука, сики мой взгляд. «Buxgalteriya 42». Ye, Nuriktiń húrmetine. Jaslar menen kári. Здесь бәрі подарок, танцуют jaslar menen kári. Biz ózimizge подарок, очки не только от жары. Аджа, аджары, хочу, хочешь, тебе подкачу. Аджа, аджарить хочу, аджа, аджарить хочу. Yeah, yeah, yeah. Jazıǵım joq meniń, sen qızım maǵan ǵashıq, men sóz berem. Двухсотка men amp etem, bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanda. Seniki. Ashıy beredi almaǵan unay. Sondıqtan meni mensiz dep sóyle, твою мать. Херо менің кабул, дәрі-дәрі, быть на высоте. Не нужны медали, любят нас везде. Маскини парень, билик пәтерде, jaslar menen kári. Biz shıqqanda everybody hands up. Túsinbegensiń ba ne? Biz shıqqanda everybody stand up. Naldik, yo. Toyxanamızda, minekey, shańaraqtıń inisi Ziynat aǵamızdıń húrmetine, qala berdi shańaraqtıń mıń jıllıq qudası Shunıbay quda aǵamızdıń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Inisi Ziynat aǵa ushamız, Ziynat aǵanıń húrmetine, qudası Shunıbay aǵanıń húrmetine. Salam, mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq qoy. Salam, mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram. Inisi Ziynat aǵanıń atınan, qudası Shunıbay aǵanıń húrmetine. Kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Inisi Ziynat aǵanıń húrmetine, qudası Shunıbay aǵanıń húrmetine. Hoppa! Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Marhamat, gruppalas jorası, jan jorası Rasul toyımız benen qutlıqlaydı. Gruppalas jorası, jan jorası Rasul yoshamız. Mine, Rasul jorasınıń atınan Qazaqstannan Erkebaev Axmettiń húrmetine. Hár bir gúldiń qádirin sen búgin sezgeniń. Muńayba demey, qayǵırma demey, muńayba demey, qayǵırma demey, qapalanba degey, bul da jaslıq demey, boldı qayǵırmastan kúlip júrshi emey, muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey. Adamlıq sapatıń arttırıp jashaǵın, tógilmey kóz jasıń, mahabbatlıq jasıń, boldı qayǵırmastan kúlip júrshi emey, muńayba demey, qayǵırma demey, muńayba demey, qayǵırma demey, muńayba demey, qayǵırma demey, qapalanba degey, bul da jaslıq demey, boldı qayǵırmastan kúlip júrshi emey, muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey. Gruppalas jorası Rasul yoshamız, jan jorası. Marhamat, toy miymanı Aydarbek aǵamızdıń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Sorawları boyınsha, Aydarbek aǵamızdıń sorawları boyınsha bir anaanalıq tuwralı qosıq qoslap atır, marhamat. Aydarbek aǵanıń húrmetine. Onajon, o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Aydarbek aǵanıń húrmetine. Hey! Dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon, o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Hey, dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. jáne de klasslas doslarınıń atınan, Azadanıń bárshe klasslas doslarınıń húrmetine toyxanamızda. Azadanıń bárshe klasslas doslarınıń húrmetine. Azadanıń klasslas dosları ushın. Ana, Islamnıń Qazaqstandaǵı jorası Erkebaev Axmet toyıńız benen qutlıqlaydı. Toyxanamızda jáne de toy miymanları Metallom kollektivi, Ádil aǵanıń húrmetine, Qala orayı Miyirbektiń húrmetine. Metallom kollektivi, Ádil aǵa, Ayoshamız. Qala orayınan Miyirbek. Kóńilim seni qalaǵan, kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım. Metallom kollektivi, Ádil aǵanıń húrmetine. Qala orayı Miyirbek. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar jan adam, ózińe qashan jolıǵam? Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq. Qazaqstannan Erkebaev Axmet jorası atınan marhamat. Toyxanamızda jáne de Aman, Imok, Jaqsıbek, Iqlas, Azizbek, Shıńǵıs, Atabek atlı jigitlerdiń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Azizdiń joraları Aman, Imok, Jaqsıbek, Iqlas, Aziz, Shıńǵıs, Atabek. Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Qáne, Erkebaev Axmet toyıńız benen qutlıqlap atır. Qazaqstandaǵı jorası. Агашка, меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Ázizdiń atı atalǵan bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Опа! Парталар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық, бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат-үстіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Toyxanamızda Azizdiń kontr sostav joralar toyımız benen qutlıqlaydı. Palaw orayı, Jakon, qalaberdi Kamilanıń atınan, marhamat. Palaw orayı jigitleri ushamız, Jakonnıń húrmetine, Kamila, kontr sostav Azizdiń joraları ketti, qáne. Opa! What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump. Azizdiń kontr sostav joraları. Palaw orayı, Jakon, Kamila. Mına Erkebaev Axmet jorasınıń atınan Qazaqstannan gruppalası Islam yosh qáne. My hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Yeah. Spending all your money on me, on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. Azizdiń kontr sostav jigitleri yoshıńlar. Palaw orayı yoshamız. Jakon, Kamila. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. My hump, my hump, hump, my hump, my hump. I'm gonna leave a lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Yeah. Marhamat, toyxanamızda Nókis Metallom kollektivi Qonıs penen Sársektiń húrmetine. Nókis Metallom, Buxgalteriya 42degi bárshe gruppalas jora-joldaslarınıń húrmetine. Rasul, minekey, Islam, qalaberdi Nurik, Aynazar, bárshe joralardıń atınan toyxanamızda. Sıralar boyınsha kettik. Ye, Qazaqstannan Axmet. Baxıttıń bulaǵı hesh qashan tıymas. Ye, Buxgalteriya 42 jigitleri yoshamız qáne. Bárshe Buxgalteriya 42. Ye. Hár bir minut qádirin sen búgin sezgeniń. Muńayba demey, qayǵırba demey, muńayba demey, qayǵırba demey, qapalanba demey. Rasul jorası atınan Islam, Qazaqstannan Erkebaev Axmettiń atınan. Muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey, muńayba demey. Raxmet. Oynaǵan ayaq-qollarıńız tarmasın. Ortanı ashıp alayıq qáne, iltimas sizlerden. Ortanı ashıp alayıq qáne. Ortamızdı ashıp alayıq qáne. Islamjan, kelemiz qáne, ortamızǵa keleyik qáne. Kelin, kúyew, kelemiz ortamızǵa. Ortamızda viktorina oyınımızdı ótkeremiz qáne. Kelemiz qáne. Kelin, kúyew, keleyik ortamızǵa. Вот áne. Búgin Islam tárep qızdırıp atır ma, yaǵnıy kelinimiz Ozoda tárep qızdırıp atır ma? Batıl boladı qáne. Ey, aman bolsınlar, aman bolsınlar. Qáne, kelip turıp alayıq qáne. Tak, Islamjan, búgin toyda qızdıraman degen joralardan kim bar? Klasslas bolsın, krug bolsın, kim bar qáne? Gruppadan Aynazar. Gruppadan Aynazar deydi qáne. Kelemiz qáne. Raxmet. Aynazar oynap bile ma negizi bılay? Qayttan shaqırıń. Qayttan shaqıraman, Aynazar, ar jaq betke baramız. Oyındı kórsetemiz, qaytıp oynaydı eken. Gruppası Aynazar ortaǵa oynap shıǵıp atır qáne. Opa! Hop, hop! Stop, raxmet. Mınaw вообще bir ne? Vrach joq pa mına jerde, bir psixologiyadan deydi. Kim bar jáne? Bas penen aylanaman degenlerden. Gruppadan Nurik. Gruppadan Nurik deydi. Keti! Raxmet. Úylendińiz ba? Awa. Áytewir, uqsap tur, áytewir. Mınadan jiberip kiyatır ǵo. Jáne kim bar? Universitetten Iqlas. Universitetten Iqlas deydi. Qayda kim? Iqlas qayda? Iqlas! Stop. Stop. Arttan kelip, kishkentay balam edim men, óytip ne? Saǵattı taqqan ekenseń endi. Bir oyınmen kórsetpeyseń ba? Ana bastan oynap kelemiz búgin. Jorań, ya? Qáleseń sırttan oynap kel, qáleseń. Ana mashinalar turǵan jerden, ne? Qáne, Iqlastıń oyını qanday eken? Kóremiz qáne. Stop. Mına denemen oynamay-aq qoy sen, ne? Mına denemen oyna. Kim bar? Podrujkalar bolsın, ashpa jeńgeler bolsın, mına úshewin utaman degenlerden. Gruppa Dilnaz. Ha, baǵa. 512 menen 150 degen Kobalttıń iyesi bar ma? 512 degen aq Kobalt. Sızıp atır deydi ana kishkentay balalar, ne? Balonın sheship atır deydi. 150 degen qanday mashın? Kobalt pa, balam? Kobalt legenda bolıp atır ǵoy házir. Kobalt degen legenda. Tak, kim bar? Gruppa Dilnaz. Gruppası Dilnaz deydi qáne. Dilnaz. Gruppa. Stop. Háy, seniń kelinshegiń bar ǵo. Kelinshegiń bar ǵo seniń. Sálem berdim, qalaysız, jaqsısız ba? Oynaysız ba negizi búgingi toyında? Oynayman. Oynaysız ba? Ne? Tak, basqa kim bar? Sińlim Kamosh. Kamoshtıń atı bar shıǵar eken. Ayta almaysız ba? Kim deydi? Kamila. Kamila sińlisi. Opa! Qudasha! Ey, stop. Mına jerdiń qasına barasań-aw sen hám ne oynawǵa. Jáne kim bar? Kollektivten Emiliya. Kim? Kollektiv Emiliya. Kollektiv Elmila dey ma, sonday ma? Ket qáne. Elmi! Opa! Stop. Sen oynamay-aq qoy sen, ne? Oy, oy, sen oyna. Qorqınıshlı ǵo bir. Máselen, kempir kelgendey boldı ǵo jańa, ne? Házil, házil, házillesip atpan. Jáne kim bar? Yaqshı, tort alıp turayıq. Basqa bar ma? Inim Qayrat. Inisi Qayrat qayda eken qáne? Ájaǵamnıń toyında degen. Qayrat, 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 Qayrat. Stop. Joq deydi. Naspay atıwǵa shıǵıp ketken deydi. Kim bar basqa? Kósheniń jigitlerinen Aziz. Kim? Aziz. Kósheniń jigitlerinen Aziz degen bar deydi ǵo. Aziz ortada! Janım, qarnı bólek, ózi bir bólek bolıp júr ǵo. Jáne kim bar? Biykeshim Oǵuz. Biykeshim bolǵanda buyaqtıń ǵoy, ya? Buyaq bolmaydı ol. Buyaqtıń qarındasımmen, qalay joralarımmen oynataman? Durıs emes pe ol? Durıs emes pe? Aw, hesh zat tıńlap atqan joq. Awa, awa degenimiz. Kim bar? Подружка ashpa jeńgelerden. Ájapam Jumagúl. Kim? Ájapam Jumagúl. Ájapası Jumagúl deydi ǵo. Sensiz dara ómir jańa, mende bastaǵa. Stop, stop. Ya? 150-den aq kóbiltti. Ay, mınaw ne jılap keldi ǵo aqırı, ne? 150 degen aq kóbilt qayaqta? Haw, mınaw. Kim aytsın ózi? Birew shetten kelip alıp, kimdi ayttı? Jańa ashpańız joq deydi. Qáne, kim degen? Gúlnaz. Gúlnaz degen ashpası bar eken. Qaysısı? Qáne? Oy! Sensiz dara ómir jańa, mende bastaǵa. Raxmet. Ashpa, jaqında toyǵa bardıńız ba, bılay? Bir jıl boldı. Bir jıl, áytewir de qálegen qosıqqa oynap atırsız ǵoy onı. Tak, kelemiz, mayda. Háy, Islamjannıń súnnet toyı bolıp atqan joq, armanlaw turayıq kittay. Kelemiz. Bir-birimizge против turıp alamız, bir-birimizge против. Mınaw meniki, mınaw meniki degendey qılıp. Mınaw meniki deytindey bolıp atırǵan joq ǵoy endi, bilemen. Kelemiz, birinshi juplıq. Birinshi juplıq, kelemiz. Tek batıl boladı. Islam tárep jaqsı oynap atır ma? Kelin tárep jaqsı oynap atır ma? Kelin betten, háy, kelin betten shıǵıp atırsız, sizlerdi maqtap aytıp atır, ya? Bilesiz ǵoy, ya? Qanday qosıq? Parqı joq. Parqı joq. Qanday? Qazaqsha. Qazaqsha. Kettik qáne, birinshi juplıq kelemiz, birinshi par keleyik qáne. Qazaqsha birewi qálegen qosıq. Jiberemiz qáne. Sonday qosıq pa negizi? Qazaqsha, ya? Birewi зарубежный. Boldı. Kelsek, tayın ba? Tayın. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Hopa! Hop! Зарубежный! Kettik, Islamnıń jorası! Raxmet. Raxmet, raxmet. Qayaqta otırsız? Bul usı jerge tuwrılap, qaysı stolda? Mına stol ma? E, bul, mına jaq pa? Gileń balalar sostav, ya? Awa, endi sirá utılıp qaldıńız ǵoy. Kelemiz, ekinshi juplıq. Gruppası. Aynazar. Gruppası. Aynazar. Yaq, gruppası ma dep sorap atırman. Aynazar ekenin bilemen ǵo. Al, пока 1-ge 0. Ya, bilemen, sińli. Oyba, mınaw, вообще mınaw ne? Tak, qanday qosıq? Parqı joq. Parqı joq. Qanday qosıq? Lázgi. Al, lázgi deydi. Birewi parqı joq, birewi lázgi deydi. Shesh kabloktı, haw, onı. Bir lázgi boladı, siz ushın bir зарубежный. Kelistik ǵoy, ya? Maestro, jiberemiz. Eki, lázgi. Aha! Hopa, Aynazar! Otır! Qaysı tálay burjınıń meripli ánwarsań, qaysı sada burjınıń gáwhar shahwarsań, qaysı Óten aw sen? Raxmet. Aynazar ne oynap júr, men túsinbedim. Apa, qaysısı jaqsı oynadı? Ekewi de. Ekewi, ekewi bir pikir joq ǵo, bilmeymen bir. Bilmeymen. Anajan, kim jaqsı oynadı? Bala jaqsı oynadı. Bala jaqsı oynadı dep atır. Tak. Oynadı, qız, qız. Kim tárep? Men be? Awa. Bala tárep, Islam, qız jaqsı oynadı, ya? Чё-то не устроил. Da, kúyew baladan sorap kóreyik. Islamjan, kim jaqsı oynadı? Ekewi de jaqsı oynadı. Kim jaqsı oynadı? Ekewi de jaqsı. Oybay, mına ekewi dep. Dawısqa salamız ba? Dawısqa salamız ba? Ekewi de kim? Tak, balaǵa shapalaq bar ma? Kelinimizdiń sińlisine shapalaq. Al, kerek bolsa, al. Áste, ya? Qaytan, ya? Bir kóreyin, ya? Анджанский polka oynaymız ǵo. Bir muzıka boladı tek. Kelistik ǵoy, ya? Aw, awa, shesh ana kablok, kablok. Shesh, aw. Kapron jırtıq emes pe de? E, dana. Tayın ba, Анджанский polka? Tayın bolsa, maestro, muzıka. Bir muzıka boladı, qáne. Tayınbız ǵoy, ya? Tayın bolsa, biziń DJ tayın bolsa qoyadı házir. Tak, tayınsız ǵo. Анджанский polka. Ay, mınaw Анджанский polka degen. Házir skachat. Hop, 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 hop. Stop, raxmet. Raxmet. Ne oynap júrseń sen ózi, bılay bileseń ba? Al, jorasına shapalaq bar ma? Qarındasına shapalaq bar ma? Mama, mınaw ne? Men shıǵıp ketsem ba? Oybey Alla, mınaw qanday boldı, ya? Boldı, yaqshı. Пока teń dep qoyayıq. Kelemiz saǵan. Bar, saqalı bar, kel. Yaq, onı keyinge qoyajaqpan. Siz ǵo búgin shashatın. До конца ma? Ayırǵansha. Ayırǵansha. Kim edi jańa úshinshisi? Ashpası ma? Ashpa, ke. Ey, qorqıp qaldıń ba? Ya, kele ǵoy, kele ǵoy, kele ǵoy. Tak, qanday muzıka? Parqı joq. Parqı joq dep atır. Al, jorası, qanday muzıka? Qıtaysha, индийский, узбекский bolmasa boldı. Ol qanday qosıq endi? Basqa. Ketemiz qáne. Maestro muzıka. Úshinshi blok. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. Qayda eken? All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on. Oh my God. Ket qáne, qońsı jigit. Oh my God, oh my God. Ne oynap atırsız ekewińiz házir, ne? Mınaw aldıǵa qarap oynaydı, mınaw artında oynaydı. Men ekewińizdi jarıstırıp atırman ǵoy, aǵayinler-aw. Kim jaqsı oynadı? Ekewi de jaqsı oynadı. Ha, ekewi, mınanıń dım pikiri joq eken уже, ne? Ól, tım durıs, ne? Tápishki de, tápishki, tápishki. Kim jaqsı oynadı? Qız jaqsı oynadı. Al, kerek bolsa, al. Al, al. Qaytayıq hámmemiz. Qayta qoyayıq, júr. Kim jaqsı oynadı? Jigit jaqsı oynadı. Jigit jaqsı oynadı degenler shapalaq. O, táne. Kim jaqsı oynadı? Qız jaqsı oynadı. Haw, mınaw ele. Mına shańaraqta bir adamnıń aytqanı boladı, durıs emes pe? Shańaraq eki jaqqa tartsa, ol shańaraq bolmaydı. Durıs emes pe, ya? Enesi qayda endi bunıń? Enesi qayda? Joqarıda ma? Oy, balam, joqarıǵa ketip. Murındıq apası, kórdińiz ba? Qızıńız balańızdıń aytqanına qosılmay atır. Siz aǵamnıń gápine qosılasız ba? Endi hár jerde er adam gápi tuwrı boladı ǵo. Yaq, o, ana, durıs ǵo. Siz aǵamnıń gápine qosılasız ba? Qosılaman. Áne. Sen mınanıń úyine baratının bileseń be? Ya, házir toydan keyin tawsılǵannan keyin. Kim uttı? Jigit uttı. Jigit uttı dep atır. Kelinnen soraymız, kim uttı? Ekewi hám uttı. Ay, mınaw sen ne? Raxmet, raxmet. Al, ashpa, keleyik bir. Mama, ana kojı qaldı ma Shımbayda bılay? Ya, qama, bárin tiktirgensiz ǵoy mınaw. Mınaw birinshi etaj, ekinshi etaj bolıp atır ǵoy polnıy, ya. Qanday muzıka? Bola beredi. Bola beredi. Tak, indiyskiy boladı ortada. Indiyskiy. Mınaw indiyskiyge oynayman dep atır al, ne? Tayınsız ǵo. Oramal alamız, oramal. Oramal. Oramal dep ne? Toyǵa oramalsız kelgen da. Ásten anaw, ay, mınaw. Bu tayın ba? Kúyew balanıń jorası tayın ba? Tayın bolsa, indiyskiy boladı ortada. Indiyskiy. Kettik, birinshi qız oynaydı. Jigit. Opa! Opa! Bir sarı verdi. Opa! Hey, hey, stop, stop. Oǵan remen kerek, náhán bir ne. Remen kerek, sen oramal baylap. Oramal oǵan bantiktey bolıp qaladı ǵo. Sonı aytsashı ba? Bir lázgi bolsın ba? Yaq, lázgi. O, nege oynaysız siz? Зарубежный bola ǵoy. Зарубежный. Без ключа. Aydarha da? O, уже, oy, ana kim ózi oramaldan oyınshıq qılsın. Как ты, музыка? Открывает дверь без ключа. Чук-ча, ча, чук-чук-ча. Налетел как саранча. Ту-ча-ча, чу-чу-ча. Kettik, маэстро, музыка. Красавчик, что ты такой молодец? Оспа! Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на... Все зовут меня. Aspamızǵa shapalaq bar ma? Ay, stop, stop! Ay, bismilla de, bismilla de, bismilla de. Mına sudorga berip qalǵan shıǵar ma dep edim ǵoy mınaǵan. Oybey, Alla, óytip oynama sen, yaqshı ma? Adam qorqıtayın dep edi ǵo. Mama, mınaw. Mınaw nesi? Neshinshi jıl? 97. 97-niń júrisi. Mınaw ne? Aynanayın, ay janım. Jorań ushın ǵoy, ya? Bári sol ushın. До конца ǵo. До конца. 30 márte отжимание, давай, kettik. Al. Haw, podarka bereyin ba? Haw, podarka bersem, bere beremen, ashpa? Onı dep. Mınaw, mınanı shıǵarıp jiberip atır ǵoy oyınnan. Boldı, raxmet. Ashpamızǵa shapalaq bar ma? Házir mına jerde ne bolayın dep tur. Jorasına shapalaq bar ma? Anajan, kim jaqsı oynadı? Ol mınań oyının kórgen joqsız ǵo, anajan, mınaw oynadı deydi ǵo. Haw, podarka, oybay, Alla, podarka bereyinshi usıǵan. Usıǵan bereyinshi, má. Ózińe uqsaǵan kip-kittey sháynek bar, otır. Otır bar, ne qatın men. Podarka jáne kimge bereyin? Tipa bersin. Kim? Berdim ǵo, jáne kimge bereyin? Qáydem, óziń shesh. Ózim shesheyin be endi? Oy-boy dep. Ay, raxmet. Aǵa, kim uttı? Oyınǵa qarap tursız ǵoy endi. Kim uttı? Men jańa keldim. Oy-bo, mına jańa keldim deydi ǵo. Hesh kim bir qatnası joq, ne, mına jerde, ne? Anajan, siz qarap otırsız ǵo. Kim jaqsı oynadı? Qaysısı, jańa keyingiden be? Yaq, keshe ǵo, keshegi toyda, ne? Bir bala menen bir qız oynadı da. Kim? Mına bala. Mına bala. Вот, boladı. Пока boladı. Пока boladı. Oybay, mınaw. Mınaw, qashpa. Qashpa. 2000 ber deydi ǵo jańa. Kim jaqsı oynadı? Qız. Gúlnaz jaqsı oynadı. Gúlnaz jaqsı oynadı. Вот, áne. Qaytıp baratırsız ba? Ya, sumkaǵa ne saldıń, apa? Dep ne jańaǵı. Kim jaqsı oynadı? Ay, jigit. Jigit dep atır. Молодец. Al, eń keyingi. Jigit oynadı degenler shapalaq urayıqshı qáne. Ay, mına ashpan mutılıp qalayın dep turıptı házir. Yaqshı ma, kelistik pe? Hámmemiz baqırıp. Zor. Al, ashpamızǵa shapalaq bar ma? Mama, mınaw. Mınaw bar ma? Dım страшный bolıp atır al. Kishem bar ma, kishem? Ещё. Yaq, kishem bar ma? Ещё раз. Oyın ba? Открываем ча-ча-ча, чу-ча-ча-ча. Iyman bar ma bir, iyman menen oqıp jiber. Ещё ma desem. Qayttan sol muzıka. Ещё. Ket qáne, ещё bolsa, ещё. Кто тут такой красавчик? Опа! Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё, не борец? Опа! Ладно, тогда мы не будем. Ashpa bermeymiz qáne. Ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, все зовут меня. Стоп. Ne boldı saǵan? Aytshı. Просто bir oynaǵım kelip edi da. Oyınnan qatırdıń ǵoy sen, ne вообще? Вообще ne? Kishem qayda, kishem? Kishem qayaqta? Úyde. Úyde ma? Bir ret turıp taslap ketken ǵoy haywan seniń. Пока. Al. Qızlar, haw, aǵa. Ya? Oyın bar ma? Oyın bar, aǵa. Oynayjaqsız ba? Ya? Házir mınalardı jiber. Aǵa. Haw, ásten, ásten. Kelemiz qáne, kelemiz. Birinshi juplıqtaǵı qız. Keleyik, berman, kel. Ne qorqıp mınaw, ne? Kelemiz, berman. Tak, qara kóylek penen qara kóylek oynaydı. Awa. E, mınaw ne, aq kórip tursań ba endi? Qálegen qosıq, ya? Usıda utsań, utqanıń al, bolmasa ne? Utsań, qızlar bet chempion. Kelistik ǵo, до конца ma? Boldı, boldı. Boldı, boldı deydi ǵo. Jiberemiz qáne, maestro. Opa! Raxmet. Raxmet. Al, mınanı al da. Sen ap tur. Ap ketpe. Ap ketpe. Mınanday da, Shımbaydıń jigitleri márt ǵo, durıs pa? Awa. Alǵan sawǵasın ne qıladı? Aw, beredi ǵo. Aw, beredi ǵo sol, beredi ǵo sol. Ana, ózim bersem uyat ta. Raxmet. Raxmet. Nan kimge bereyin? Saǵan ǵo ol. Saǵan ǵo. Úyde shaynek bar ma edi? He, bir ózi. Bir ózi qaldı, kelemiz. Yaq, ashpam kesh. Ashpam kesh. Mınanı bar ma? Tistiń arasındaǵı gósh ǵo mınaw. Shaynap-shaynap tek bar. Shashın julıp qolına ber, yaqshı ma? Yaqshı ma? Mańlayın jaraman de. Mańlayın jaraman de. Qoy, jara almayman. Jara almaysań ǵo, bunıń mańlayı tastan ǵo. Qanday muzıka? Parqı joq. Parqı joq pa? Parqı joq bolsa, parqı joq degen qosıq qoyıp jibershi qáne. Kettik. Ashpa! Hoppa! Gruppası! Don't this shit make you wanna rock gold chains and a drop top banging round the block, round the block. This the party shit. Menim yola-salam. Hoppa! Gúlim-ay, Sakineday, gózelim-ay. Menim yola-salam, anam-ay, gúlim-ay, Sakineday, gózelim-ay. Başına men dolanım, neynim yar, neynim yar. Talebine dolanım, neynim yar, neynim yar. Lázgi qáne. Ket qáne, ashpa! Opa! Ashpay qalmaymız qáne. Kettik! Stop. Stop. Qaysısı jaqsı oynadı? Máken ba, qoraz ba? Ekewi de jaqsı oynadı. Mınań pikiri, bir pikir joq ǵoy, biyshara, ne? Ekewi dep, ne? Al, jorası. Kim jaqsı oynadı? Apay jaqsı oynadı. Apay jaqsı oynadı deydi ǵo. Yaǵaw, mına jerde kók kóylekli. Kók kóylekli. Kelemiz qáne. Mama, mınaw. Mınaw ne, perde emes pe? Deydi ǵo jańaǵı. Kim jaqsı oynadı? Bala jaqsı oynadı, biraq. Balaǵa qarap tuttı da sonda ne? Ya, bala. Murındıq atası, kim jaqsı oynadı? Biraq qızı jaqsı oynadı, biraq. Qız emes ǵo, ashpası ǵo. Qız jaqsı oynadı ma? Kim? Bala ma? Bala dep atır. Apa, ózińiz sheshińizshi. Mına túrkeyip ketken ǵo apam, ne? Kim jaqsı oynadı? Apa, qız jaqsı oynadı. Qız basına sóytip oynadı. Ey, qız jaqsı oynadı dep atır, haw. Qız jaqsı oynadı dep atır. Apam aytıp atır. Haw. Bir muzıka dep ne, bul tanıs bolmaydı jańaǵı, ne? Raxmet. Raxmet. Jigitler uttı. До конца barǵan sen emes pe? Awa. Sol podarkanı kimge beremiz? Apaǵa beremiz. Apaǵa bermey-aq qoy, kelinshegińe ber, haw, sen, haw. Oǵan mujik bolǵısı keledi ǵo. Al, búgingi toyda ashpama qarsı shıǵatınlar bar ma? Kim bar? Kim bar? Joq pa? Kim mına qolın kóterip otır ǵo? Qanday sabaq degendey boldı ǵo. Ashpa, kimi men kimi? Isamadinniń klasınıń balası Báhirbay. Oybu, tez sóylediń-aw sen hám, ne? Isamadinniń klasınıń balası Báhirbay. Вот, ashpamdı utarsań ǵo. До конца. До конца dep atır. Следующий ma? Следующий до конца макатанца. Oho, mınaw ketti ǵo, mınaw уже ne? До конца макама, ana makanda bana deydi ǵo уже ne? Qanday muzıka? Bola beredi. Bola beredi pa? Уже открывай ketti ol. Ya, qáne, qayttan bir. Открываем дверь без ключа. Tu-cha-cha, tu-tu-cha. Налетели как саранча. Tu-cha-cha, tu-tu-cha. Ana, sabaqta otırıp balalarǵa beredi ǵo, mınaw sol muǵallim ǵo, mınaw, ne? Sonı úyretip júrgen muǵallim ǵo. Kettik ǵo, qáne. Opa! Y'all gon' stop me now. Listen to me now. Y'all gon' stop me now. If you with me now. Opa! Bounce как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Стоп, стоп. Onı shıǵarıp tasta dep atırǵan joqpan men oyında. Bir oyınıńızben tań qaldır dep atırǵanım ǵoy jańaǵı, ne? Ya? Teń kelmeydi ǵo maǵan. Teń kelmeydi ǵo, sizge teń keletin joq ǵo. Ashpama bir qol shapalaq urıńshı, aǵayinler. Вот, raxmet. Búgingi toyımızda, búgingi toyımızda ashpamız degen birinshi orındı almadı ma? Durıs emes pe? Durıs emes pe? Raxmet. Haw, anajan, kim? Ol zorlama, ol shıqpayjaq. He? Men eki jaqlamaman. Islam inim, Azada sińlim. Qudayǵa shúkir, men oynamasam, kim oynaydı? Qudayım usılar baxıtlı bolsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin, anajan, áwmin. Joramızdıń húrmetine oynaymız sizler. Haw, oynamaysań, utılıp qaldıń ǵoy, basın sıyma sen. Raxmet, bir qol shapalaq bolsınshı, aǵayinler. Raxmet. Haw. Ay, ne de boldı? Haw, edi ǵo da. Kelemiz ǵana, kelin kúyew kelemiz. Tak, aǵayinler, men ortasında kelin kúyew bálisti bergendi qáleymen. Nege deseńiz, házir aqırına tárep bereytin dese, aǵayin tuwısqanlar, kóp adamlar kóre almay qaytıp ketedi. Sonıń ushın kelin kúyew bálisti ortasında bermekshimen. Marhamat, bir adım artqa. Tak, Islamjan, kelgen qonaqlarǵa jaqsı bir tilegińiz. Marhamat, Islamjan. Kelgen qonaqlarǵa, aǵayinlerge, dos-yaranlarǵa jaqsı bir tilegińiz. Al, ne deymiz? Mına kelgen bárshe qonaqlarǵa raxmet. Mına aǵayin tuwısqanlarıma raxmet. Áwelem bar áke-shesheme raxmet aytaman, solardıń arqasında usınday dárejege jetisip, so, Qudayım, so ósirgen mına ul-qızlarınıń rátin kórsin. Qudayım, 100 jasasın. Ha, kelgen hámme qonaqlardıń úyinde bir toy bolsın, quwanısh bolsın. Usınday tolı dasturxan, tolı quwanıshta qatnasa bergeymiz hámiyshe. Raxmet, bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Вот, raxmet. Marhamat, toyımızdıń malikasınan jaqsı bir tilek esitemiz. Marhamat, kelgen aǵayinlerge, dos-yaranlarǵa jaqsı bir tilegińiz. Áwelem bar, bársheńizge assalawma áleykum deymen. Mine, búgingi bizlerdiń baxıt toyımızǵa kelgen bárshe aǵayin-tuwısqanlarımız, qurbı-qurdaslarımız, dos-yaranlarımız, jumısımız, bárine raxmet aytamız. Hám usı bizlerdiń toyımızdı usınday dárejede ótkerip atırǵan eń birinshi náwbette ata-enemizge, usı meni usı dúnyaǵa keltirgen ákeme, anama minnetdarshılıǵım sheksiz, meni usı dúnyaǵa keltirgen. Baxtımızǵa hárdayım usı jas úlkenlerimiz, usı dógerektegi bárshesi aldımızda aman bolsın. Raxmet hámmeńizge. Raxmet. Bir qol shapalaq bolıp tursın, aǵayinler. Ey, raxmet. Men de ózim náwbetim atınan baxıt tileymen. Qaraqalpaqqa kirip kelgen waqıtta shılpıqtay bolıp biyikli shańaraqlardan kórine bergeysiz. Marhamat, olay bolsa, hámmemiz ortaǵa názer salamız. Jora joldasları, telefonnıń fonariklerin tutıp turamız. Marhamat, Холодной fontan, Aziza restoranınıń atınan холодной fontanlarımızdı orın-ornına qoyıp alamız. Marhamat, ortamızda kelin-kúyew, Valis aǵayinler. Marhamat. L'âme en peine, il vit mais pas la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il n'est pas fou, il l'aime, c'est tout. Il la voit partout, il l'attend debout, debout, une rose à la main. Non, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, my love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi et il y a moi. Et personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story. C'est ta love story. C'est l'histoire d'une vie. Love story. Love story. Love story. Love story. Raxmet, baxıtlı jaslarımızǵa qol shapalaqlarımız, aǵayinler. Jaslarǵa bir ómir baxıt tilep, qol shapalaqlardı urıp qoyamız. Jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Qosıqlarımızdı Islamnıń universitettegi bárshe gruppalas doslarınıń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Qalaberdi, Islamnıń bala klasstaǵı jorası Alisherdiń hám húrmetine. Universitettegi gruppalas jora-joldaslar, shamız qáne. Yoba, Bala B klasstan Alisher qutlıqlaydı. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you knocked drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. They say I'm really sexy, the boys that wanna sex me. They say I'm really sexy, the boys that wanna sex me. They say I'm really sexy, the boys that wanna sex me. They say I'm really sexy. One, two, three, let's go. They say I'm really sexy, the boys that wanna sex me. The boys that wanna sex me. The boys that wanna sex me, they bounce with it, drop with it, lean with it, rock with it, step with it. All my ladies, pop your backs with it, bounce with it, drop with it, lean with it, rock with it, step with it. All my fellas, tip your hats with it, bounce with it, drop with it, lean with it, rock with it, step with it. All my ladies, pop your backs with it, bounce with it, drop with it, lean with it, rock with it, step with it. All my fellas, tip your hats with it. Bring that ass back like a boom, boom, like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a, bring that ass back like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a, bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 like a boom, like a boom, like a boom, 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 boom. Jáne de Islamnıń universitettegi gruppalas jora-joldaslarınıń atınan. Gruppalas doslar, ushırasamız, universitet. Городского типа, это месть, я, моя Азия качает мир, проводир этот рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнай, кто такой Чида, а? А? Ага. Universitettegi gruppalas jora-joldasları, doslarınıń atınan. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсең бол. Құлақ салып тыңда, Чина, братандарыңды. Бәрін білетін ағаларым, аман бол. Universitet gruppası, ushırasамыз qáne. Чина братанды бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді, иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, да астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамаймын, аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий даже. Toyxanamızda bárshe Metallom kollektiv toyımız benen qutlıqlaydı. Metallom kollektivtiń húrmetine. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan, Qulan, duz eli jabısqan. kolektivi. Qaray qoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran. Metallom kollektivi. Ayara, Turan, Qulan duz eri, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Metallom kollektivi. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Islamnıń bajası Erkin toyımız benen qutlıqlaydı. Marhamat, Erkinniń atınan ushamız qáne. Bajası Erkin. Eoppa. Islamnıń bajası Erkin. Aqılımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar ana, anarım, meni oylandırar seniń qarıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. E, bajası Erkin. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Ewa. Toyxanamızda Azadanıń inisi Dilshat toyımız benen qutlıqlaydı. Islamnıń kóshelesi Amannıń húrmetine. Dilshat yoshamız, Aman yoshamız. Aq yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım. Sen bir gúlseń, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım. Qıynamastan. Mine, jorası Islamnıń húrmetine. Qazaqstanlı Axmettiń atınan. Azadanıń inisi Dilshat toyımız benen qutlıqlaydı. Islamnıń kósheles jigitleri Amannıń húrmetine. Qumay kózlim, arıw kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, qıynama, qıynama. Qara kózim, qumar kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. aramızda Metallom kollektivi Aman aǵamızdıń atınan toyımız benen qutlıqlaymız. Sorawlar boyınsha. Metallom kollektivi Aman Yoshamız. Metallom kollektivi Aman Yoshamız. Kóńil terbeydi, 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Tirik, tirik, tik, tak, kóńil terbeydi, 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Jalındaǵı sol bir kez, saǵındırdı deyseń be? 18 bен 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tirik, tirik, tik, tak, kóńil terbeydi, 18 bен 25 qaytıp kelmeydi. Toyxanamızda Metallom kollektiviniń bir ǵana gózzal qızı Altınay ájapamızdıń atınan qutlıqlaymız. Jáne de toy iyeleri aǵamızdıń qurbı-qurdasları Oralbay aǵa, Zina apań húrmetine. Metallomnan Altınay ájapa Yoshamız. Oralbay aǵa, Zina apa Yoshamız. Sen ushın qurdasham модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qurdasham, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemdi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qurdasham, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemdi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Oralbay aǵa, Zina apa, Metallom kollektivi, Altınay ájapamız. Buxgalteriya 42, Islam, Nilufar. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemdi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemdi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Toyxanamızda bárshe baxıtlı jaslarımızdıń murındıq ata-enesiniń, jora-joldaslarınıń húrmetine Batır, Salamat, Keńes. Bárshe murındıq atası, murındıq enesi, jora. Azadanıń bárshe inileri, inisi Dáwrannıń húrmetine. Marhamat, Islamnıń hám inileri Yoshamız. Toylar múbárek bolsın. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал Azadanıń inileri yoshamiz, Dáwran inisi. Qalaberde Islamjannıń inileri yoshamiz. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут... Qalaberde qarındaslarıń atınan Qazaqstannan Axmet Erkebay toyıńız benen qutlıqlaydı. Семья компьютер jigitleri, yoshamiz. Ewa! Восьмое чудо света. Inileri, qarındasları, bárshe miymanlar. Islam yoshamiz, Buxgalteriya 42. Легенда, дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит, әкетеді сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат үстінде білмейсің, бәрін билеткен белгісіз миссия. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как... Marhamat, búgingi quwanıshlı iyemiz Sveta apamızdıń tuwılǵan kúnleri menen perzenti Genanıń atınan qutlıqlaymız. Kúyew balalarınıń húrmetlerine. Sveta apa, búgingi tuwılǵan kúniń menen perzentińiz Gena qutlıqlamaqta. Стрелки крутятся всё быстрей, стали звёзды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Sveta apamızdıń tuwılǵan kúni menen qutlıqlap qalamız. Собираются все. Genanıń húrmetine perzentińiz. Ájayıp gúl dástelerdi qabıl alamız, apa. Тем моложе сердца стук. С днём рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днём рождения! Любви до головокружения и чумового настроения, и самых преданных друзей. Sveta apamızdıń tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlap qalamız. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем, будем жить. С днём рождения! Успеха, радости, везения. Sveta apamızdıń tuwǵan kúnleri oń bolsın, e? Исполнения и миллион ночей и дней. С днём рождения! Любви до головокружения и чумового настроения. Metallom kollektivi Tańatar aǵań húrmetine «Чёрные глаза». Ay, abayla. Metallom kollektivi Tańatar aǵań húrmetine. Белый снег сияет светом, чёрные глаза. Metallom kollektivi yoshamiz, Tańatar aǵań húrmetine. Околдован тобою, чёрные глаза. Ослепили меня глазки, чёрные глаза. Чёрные глаза. Вспоминаю, умираю, чёрные глаза. Я только о тебе мечтаю, чёрные глаза. Самые прекрасные чёрные глаза. Чёрные глаза, чёрные глаза. Metallom. kollektivi, Tańatar aǵań húrmetine. Чёрные глаза всё помнят, как любили мы. Сердцем чувствую я это, любишь меня ты. Так любить никто не сможет. Чёрные глаза, самые прекрасные чёрные глаза. Чёрные глаза, вспоминаю, умираю. Чёрные глаза, я только о тебе мечтаю. Чёрные глаза, самые прекрасные чёрные глаза. Чёрные глаза, чёрные глаза. Metallom kollektivi, Tańatar aǵań húrmetine. Письма пишешь, присылаешь, сам ответов ждёшь. Ну, а я, конечно, знаю, ждёшь или не ждёшь. Ждёшь, когда идут дожди, милая моя. Самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза. Вспоминаю, умираю, чёрные глаза. Я только о тебе мечтаю, чёрные глаза. Самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза. Toyxanamızda inisi Qayratdinniń atınan bir ájayıp qosıq boladı. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes. Islamnıń ájaǵası Ájiniyaz toyımız benen qutlıqlaydı. Qayratdin inisiniń húrmetine, Ájiniyaz húrmetine. Buxgalteriya 42, Islam Nilufar, Axmet Qazaqstannan. Búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler, nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Jamanlar dástinen názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri. Kelin kúyew ortamızda turıp aladı, kelin kúyewler. Mayısar janımnıń názik talası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez Tuwılǵan kún ayt. ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Al endi, húrmetli kelin kúyewler, jaslarımız ortamızda turıp alayıq. Qosılıp atqan jaslarımızdı toyımızdıń basında qalay kútip alǵan bolsaq, yoshlı saz-sáwbetler, qol shapalaqlar menen búgingi baxıtlı jaslarımızdı, kelin kúyewlerimizdi sazlı sáwbetler astına shıǵarıp salamız qáne. Húrmetli kelin kúyewler, marhamat. Jaslarımızdı qol shapalaqlar, saz sáwbetler astına shıǵarıp salamız qáne. Álbette, jas úlken aǵalarımız, toy iyeleriniń iltimasları menen usınıń menen búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Bárshege raxmet. Jaqsı toylarda kóriskenshe saw-salamat bolasızlar. Kelin kúyewlerimizdi qol shapalaqlar, saz sáwbetler astına shıǵarıp salamız qáne. Búgingi toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atqan jaslarımızǵa bir ómir baxıt tilep qalamız. Kelin kúyewler, marhamat. Jaslarımızdı qollap-quwatlaymız. Qol shapalaqlar menen kelin-kúyewlerimizdi marhamat shıǵarıp salamız. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Qáne, kelin-kúyewlerimizdi qol shapalaqlar menen shıǵarıp salamız, qáne. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, jaslarımızǵa bir ómir baxıt tilep qalamız. Jaqsı toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıńlar, áziz miymanlar.